Pini lethot ta apor chipithusi puthot Karbi aron barim aphan, nim aphan, jutang aphan, ansose kepangtang pangjang ponji. Laso aputhak lo, lapen anparta setame Karbi aron barim armu chingrum mepi aphan setame kepachethang pon. Pu laso amohor kihi pen ketok kepachini pachethang pon asai along, lahai tame tok ponbomlo. Pu abangke Karbi nim barim pura khinderi. Karbi nim barim helo jutang atiri, heihui si Karbi atiri vek along acho arak lapen ahok vek alamthe heihui dak tok ponlo. Lasonsi labangso arlong along ta lapu ephar abangke pu alangli ta chepho un-e seta tokvekji pu akemang do amatsi adim abang me-o lapu penang lang lapu ateng chondong pu laso theklongsi bongchin arpon tanji aphan pu scooty chevandetsi scooty thaksi mohor kehi pon non abang bongchin selam ikbomlo. Ke pini abang non amat ke banghini avelang, ansi sangho pen neli. Si non ketang abang holo pu laso aduk kek pen kepartang adim an abangke penan ketok ketang dolo. Si non dai longlong ni adim dolang lasi la. Ilong apangjor kang kelo lapu jalo. Abarim, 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 abarim. Bongchin bongkrok, Karbi religion, culture, identity lahai hui alamthe si rik rok kangpo lapu jat le ya. Si la ketok me ar-e arvi ketok me adim an abang ketok bomlo. Pusonsi ako puthot. Oh, ladak angsong adim pen aduk kek vangsi hadak tangdet pen ako puthot dak vangthusi arlong along tokthu, lapuson lo jo. Pini abangke non amat ke banghini avelang, ansi sangho pen. Ke lapu an bongchin ar dolo. Ke lapu aphrangsi dampo ketok me adim do-an abang ako puthot tok ponbom, hi ponbom, ar ponbom pu lapu jat le ya.